الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Alhamdulillah, nou kontigne avek nou leson ki nou finn koumanse semenn pase, karakter e konportman dan mizilman. E nou touzour lor enn introdiksion lor sa size la, linportans enn mizilman li devlop dan li bon karakter. Alor, nou fini sit sertin ayat Koran ek hadith, nou kontigne. Parmi, raporte par Usama ibn Sharik, li dir, قالوا يا رسول الله، ما أفضل ما أعطي المرء المسلم؟ Finn ena enn kestion, bann la finn demann Leprofet, sallallahu alayhi wa sallam, O Profet, ki meyer don enn mizilman kapav gagne? An dot mo, ki meyer kado ki enn dimoun li gagne avek Allah subhanahu wa ta'ala? E par sa kestion la, nou trouv ki nou ena seki apel enn don. Nou ena seki apel enn don, vedir enn dimoun, so lintelizans, oubien so kapasite memorizasion, oubien so rapidite, so lafors. Ena dimoun, sak dimoun ena enn sertin don ki Allah Taala finn donn li, so elokans. Alor, dan tou sa bann don ki enn dimoun kapav gagne la, bann la pe demann Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, be dan tou don, kel ki meyer? Kel meyer don ki enn dimoun li kapav gagne depi Allah subhanahu wa ta'ala? Alor, Leprofet finn reponn, حسن الخلق, bon karakter. Vedir enn dimoun, li kapav li pa'nn gagn lintelizans otan, li kapav li pa'nn gagn otan kapasite memorizasion, oubien elokans, oubien, se pa, lafors. Li pa'nn gagn sa bann lezot don la, si li'nn gagn husnul khuluq, li'nn gagn bon karakter, be li'nn, enn fason parle, kouma li'nn tap plin avek Allah subhanahu wa ta'ala, li'nn gagn seki meyer. Li'nn gagn seki meyer, enn dimoun, so konportman, so karakter, so figir, kouma li prezant limem dan lasosiete, fason ki li koz avek dimoun, fason ki li azir avek bann dimoun. Alor, sa se, si enn dimoun li gagn sa don la depi Allah, li ena enn bon karakter, alor sa se enn meyer don. Sa se enn meyer don. E anmemtan, dan sa hadith la, nou konpran ki bon karakter ena de laspe ladan. Ena de laspe ladan. Enn, seki nou apel enn laspe ki nou ne avek sa, e enn deziem, nou bizin akerir li. Nou bizin akerir li. Vedir enn dimoun, parfwa, li ne avek enn natir, li dous. Pa'nn dir li vinn dous. Depi so nesans, li dous. Li enn dimoun, kot li ete, enn sourir lor so figir. Pa'nn ansegn li sa. Toultan li koumsa. Sa se seki li'nn erite, li'nn gagne avek Allah subhanahu wa ta'ala, me karakter, li pa zis kiksoz ki nou erite. Karakter, li osi kiksoz ki nou kiltive dan nou, nou fer zefor pou akerir li. Akoz, lerla mem ki karakter, li ena, nou et rekonpanse pou sa. Nou et rekonpanse pou sa, parski ena enn zefor deryer sa. Ena enn zefor deryer sa. Donk, si enn dimoun, li'nn erit enn bon karakter, alhamdulillah. Anplis de sa, li fer zefor pou devlop dan li, pou kiltiv dan li bann lezot bon karakter. Alor, sa se enn meyer don ki li pe gagne avek Allah subhanahu wa ta'ala. Donk sa se enn premie hadith pou azordi. Deziem hadith, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم خلقا. Parmi bann mu'min, selwi ki so iman pli konple, se selwi ki ena pli bon karakter. Parmi bann mizilman, selwi ki so iman pli konple, se selwi ki ena pli bon karakter. Alor, premierman, dan sa hadith la, nou konpran ki iman, li pa enn kiksoz ki nou tou nou ena li mem nivo. Li pa enn kiksoz ki nou tou nou ena li mem nivo. Leprofet pe dir, selwi ki so iman pli konple. Pe dir, ena dimoun ki so iman pa konple. Ena mankman dan iman la. Ena mankman dan iman la. Alor, nou tou, nou bizin gagn traka, atansion, ena mankman dan nou iman. Nou tou, nou bizin gagn traka, atansion, ena mankman dan nou iman. E kan nou pe viv lor sa later la, ena boukou bann sitiasion ki nou travers par sa, oubien bann aksion ki nou arive fer, sa, li afekte nou iman. Sa, li afekte nou iman, alor nou bizin konsian ki iman, enn kiksoz ki li afebli, enn kiksoz ki li afekte. Nou bizin fer zefor pou ki nou iman li res konple. Pou ki nou iman li res konple. Alor, Leprofet pe dir, selwi ki so iman pli konple, se selwi ki ena pli bon karakter. Nou konpran par sa ki bon karakter, li form parti de iman. Bon karakter, li form parti de iman. Iman, se pa zis nou aqida, nou ibadat, non, nou karakter, li form parti de nou iman. Parski Leprofet kan pe dir, selwi ki so iman pli konple, se selwi ki ena pli bon karakter, nou konpran par sa, ki se sa bon karakter la ki pe fer li gagn sa iman konple la. Se sa bon karakter la ki pe ed li pou konplet so iman, malgre so aqida, malgre so ibadat, li pa ti pou ena enn iman osi konple ke sa. Kan li finn devlop dan li bon karakter, se a se moman la ki li finn ena enn iman konple. Donk, kouma nou dir depi koumansman, si bon karakter li form parti de iman, li pa kapav ki Lislam pena so lansegnman lor la, e li pa posib ki sakenn lib pou ki li viv avek so karakter ki li'nn erite oubien li kontan. Non, kan nou karakter li form parti de nou iman, vedir nou oblize amenn nou karakter dapre Koran ek Sunna. Nou oblize konport nou dan fason ki Allah pe satisfe, Leprofet finn ansegne, li pa mo manier sa, oubien mwa, dan nou fami, sa, nou karakter sa, sa, li napa marse opre d'Allah subhanahu wa ta'ala. E dan lot hadith, mem signifikasion, me enn sertenn plis detay. Leprofet dir, "Akmalul mu'minina imanan ahasinuhum akhlaqa." Bann mu'min ki zot iman pli konple, se bann ki ena pli bon karakter. Leprofet kontigne, li pe dekrir ki vedir bon karakter. Ki vedir bon karakter? "Al-muwatta'una aknafan, alladhina ya'lafuna wa yu'lafun, wa la khayra fi man la ya'lafu wa la yu'laf." Leprofet dir, bon karakter, se bann ki lezot pa gagn difikilte avek zot. Se bann ki zot pa bann dimoun difisil. Bon karakter, se enn dimoun ki lezot pa gagn difikilte avek li. Sa se, kouma dir, li konsidere kom bon karakter. Deziem, li abitie fasilman avek lezot, lezot abitie fasilman avek li. Sa se bon karakter. Li abitie fasilman avek lezot, lezot abitie fasilman avek li. E sa nou trouve. Ena dimoun, kan kot li ete, li koze, li riye. Li vinn enn plas, personn pa konn li, li pa konn personn, me li koze, riye avek zot tou, zot tou koze, riye avek li. E zot fini abitie ar li. Zot fini abitie avek li. Me pourtan, parfwa ena dimoun, kan lezot get li mem, kouma dir, zot per pou koste avek li, zot per pou koz avek li. Vedir so karakter pe repous dimoun, so karakter pe repous dimoun. Alor li pa korek, kouma Leprofet kontign dir, "Wa la khayra fi man la ya'laf wa la yu'laf." Pena dibien dan selwi ki li pa abitie avek lezot e lezot pa abitie avek li. Donk sa se enn deziem hadith, oubien sa mem hadith la, konsernan bon karakter, li form parti de nou iman, se atraver nou meyer karakter nou vinn meyer dan nou iman. Answit, ladan mem, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn donn enn explikasion oubien enn tipe plis detay. Ki vedir bon karakter? Bon karakter, se selwi ki dimoun pa gagn difikilte avek li, li enn karakter fasil. Kouma Aisha radiyallahu anha, li pe dekrir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li donn sa deskripsion la, Leprofet ti enn dimoun fasil. Kan Aisha oule enn kiksoz, kan Aisha radiyallahu anha oule enn kiksoz, li pa obzekte. Li pa obzekte. Alor, ena sa kalite dimoun la. Kan ou pe dir A, li pou dir B. Koumadir, dan li sa, li bizin dir lekontrer. Ena bann dimoun, ena sa maladi la. Li bizin dir lekontrer, alor sa, li napa enn kiksoz ki zoli. Deziem, lot hadith ankor, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "وصلة الرحم وحسن الخلق وحسن الجوار يعمران الديار ويزيدان في الأعمار." Enn dimoun, li zwenn so bann relasion familial, li ena bon konportman e li azir bien anver so vwazin, sa se bann kiksoz ki fer enn dimoun viv pli longman lor later e li ogmant, wi, li ogmant so laz, li ogmant so laz, Allah Taala fer li viv pli longman lor sa later la. Donk, kouma nou kone, tou kiksoz Allah subhanahu wa taala finn dekret li, li vinn an egzistans atraver enn sabab, enn koz. Enn koz, par exanp, enn dimoun, li pou vinn enn papa, oubien enn madam, li pou vinn mama. Alor, fode finn ena maryaz, lerla pou ena zanfan ki pou pran nesans. Enn dimoun, li pa kapav, li pa'nn marye, li pe rev pou gagn zanfan. Pa posib. Sa se enn mwayin ki Allah Taala finn dekret li koumsa. Allah inn dekret li koumsa, maryaz, lerla ena zanfan. Alor koumsa mem, ena bann lezot kiksoz ankor ki nou pa resanti, nou pa realize, me se bann koz ki Allah finn mete pou lezot kiksoz. Par exanp, ena kiksoz ki sertin dimoun pe fer bon aksion, li res an bonn sante lor sa later la. Ena sertin kiksoz, sertin bon aksion ki enn dimoun pe fer, kouma isi, li gagn pou viv longman lor sa later la. Li gagn pou viv longman lor sa later la. E eski sa inn fini dekrete dan so destin, oubien pa'nn dekrete sa? Li pou ena bon karakter, atraver so bon karakter, li pou gagn pou viv longman lor later. Fini dekrete dan destin oubien non? Definitivman, tou kiksoz dekrete dan destin. Se pa kouma dir, aster, kan li pe konport li bien, lerla ki li pe gagn sa rekonpans la, li pe gagn enn long lavi. Non. Vedir Allah subhanahu wa ta'ala, li'nn fini kone kisannla ki pou ena bon karakter, kisannla atraver so bon karakter li pou gagn enn long lavi. Allah finn fini ekrir sa dan destin sakenn. Answit, enn lot hadith ki, an verite, li bien inportan. E anmemtan, li enn hadith ki nou kapav dir li bien efreyan, sirtou pou nou bann zenn, sirtou pou nou bann zenn ki fer. Parski dan lepok ki nou pe viv, dan lanvironnman ki nou pe evolie, kouma dir, ena konpetision dan lemal. Ena konpetision dan lemal. Lerla mem ki enn zenn, kan li parmi so bann kamarad, pou ki li pa pas kom enn baya, pou ki li pa pas kom enn, kouma dir, pou ki bannla pa takinn li, li osi li zoure, li osi li koz bann langaz vilger, li osi li fer parey kouma bannla, li fer parey kouma bannla. Fer parey kouma bannla, se ki ete, se pe fer bann kiksoz, kouma nou dir, ba. Pe fer bann kiksoz ki degoutan, ki Allah pa kontan, Leprofet pa kontan, bann dimoun pa kontan, pe kriye pou nanye, oubien bann pe diskite pou nanye. Tou sa bann kiksoz la, seki nou apel bann aksion ba, li, sa dekoul apartir enn karakter ki, kwa, pa pe konn valer bann kiksoz, pa pe konn valer bann kiksoz. Alor, dan sa hadith la, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe fer nou kone, Allah li kontan ki enn dimoun li viz bann kiksoz ki ot, bann kiksoz ki lao, bann kiksoz ki ena valer, e Allah li deteste bann kiksoz ba. Allah, li deteste bann kiksoz, bann kiksoz, to pe degrad twa dan lasosiete, to pe imilie tomem dan lasosiete. Vedir ena dimoun, zot, wi, zot rod bann kiksoz pou fer koumsa. Zot rod bann kiksoz pou fer dan sa fason la. Alor, kone ki sa bann fason azir la, bann fason azir ki se pa bon manier, se pa bon karakter, se bann kiksoz ba, Allah li deteste. Vedir, mem si pa ti ena sa hadith la, li ase lozik, kan bon karakter ena otan valer opre d'Allah, obligatwarman, se enn kiksoz ki Allah kontan. E otomatikman, lekontrer de bon karakter, bann move karakter, Allah deteste. Li enn kiksoz ki li konpri. Me nou ena hadith direkteman lor la, li pe atir nou latansion. Allah deteste sertin bann karakter. Allah, li deteste sertin bann karakter, sertin bann konportman de nou par. Parfwa, nou pou vini, konportman misie anver madam, konportman madam anver misie, konportman kamarad anver kamarad. Ena bann kiksoz ki parfwa sertin dimoun fer, nou rann nou ba, nou rann nou ba, Allah li pa kontan. Leprofet dir, "Inna Allaha jawadun yuhibbul jud." Allah, li le zenere, li kontan lazenerozite. Allah li kontan kan enn dimoun li depanse, li depanse, li ed lezot. Allah kontan, parski Allah limem li zenere, li kontan selwi ki pe done. Answit, hadith la kontigne, "Wa yuhibbu ma'ali al-akhlaq wa yakrahu safsafaha." Allah, li kontan bann karakter elve, li deteste bann karakter ignob, bann karakter ba. Allah, li kontan bann karakter elve, li deteste bann karakter ba. Donk, enn dimoun ki pe tann enn hadith parey, li bizin kone kouma li pe konport li dan lasosiete, kifer, parski si to ena dan twa karakter degoutan, vedir to vinn enn dimoun ki opre d'Allah to degoutan. Si nou pe devlop dan nou bann karakter degoutan ki Allah deteste, par exanp, dan Koran, Allah Taala dir, "Inna ankara al-aswati la sawtul hamir." Lavwa ki pli degoutan opre d'Allah, se lavwa bourik. Lavwa bourik. Si enn dimoun li pe ale kouma bourik. Enn dimoun li pe ale kouma bourik. E parmi 100 rezon pou dir sa bann foutbol ki ena la, li anti-islamik, pa bizin enn, de, ena 100 rezon. Parmi seki li fer ou kriye, bann la zot kriye kouma? Plis ki bourik. Zot kriye plis ki bourik, li pa islamik. Eski ou pe imazinn Leprofet, bann sahaba pe kriye akoz enn gol oubien sipa lot, lot? Se bann kiksoz ba. Se bann kiksoz ba. Si toutfwa enn zenn, li pe gete, oubien li kasiet, li pa met lor so status, oubien li met lot, non, to pese sa, kasiet, pa fer sa vinn ouvertman, se sa ki prouv, kouma dir, li, kan nou fer pese ouvertman, sa Allah li pli pa kontan. Donk, sa pe montre nou, si enn dimoun li reflesi, Allah kontan bann kiksoz ki elve, bann karakter, ma'ali al-akhlaq, bann karakter elve, bann karakter ki, kouma dir, gard ou dan enn oter, ou gard ou valer, ou gard ou dignite. Allah kontan kan enn dimoun pe gard so dignite, Allah deteste kan enn dimoun li pa gard so dignite, par so konportman, par so koze, par so bann komanter, li abes limem, li abes limem. Allah, li deteste sa kiksoz la. E enn lot hadith raporte par Usama ibn Sharik, bann la finn demann, "Faman ahabbu ibadillah ila Allah?" Qal, "Ahsanuhum khuluqa." Bann la finn demann Rasoulullah, sallallahu alayhi wa sallam, kisannla parmi bann serviter d'Allah ki Allah pli kontan? Kisannla parmi bann serviter d'Allah ki Allah pli kontan? Leprofet dir, se bann ki ena pli bon karakter. Se bann ki ena pli bon karakter. Donk, li pa enn zafer, kouma dir, sinp, parski lot kote, nou ena dimoun pe fer tahajjud, pe fer jihad, pe fer lot, pe fer lot. Ena bann gran, gran aksion ki ena dimoun pe fer. Leprofet dir, selwi ki Allah pli kontan, se selwi ki ena pli bon karakter. Vedir, sa bon karakter la, ki li enn dimoun ki li ena konesans, li enn alim, oubien li pe fer jihad, oubien mem ki li pe fer, li an bezwin de sa. Li an bezwin de sa, lerla ki li pou vinn enn meyer dimoun opre d'Allah subhanahu wa ta'ala. Si enn dimoun, par exanp, li enn alim, me li pena bon karakter, pa pou vinn enn dimoun ki, kouma dir, pli pros avek Allah, enn ki Allah pe pli kontan li. Oubien enn dimoun, li fer tahajjud toulezour, li depanse dan semin Allah an kantite. Me li pa pou vinn enn dimoun ki Allah pe kontan boukou, tan ki li pena dan li, li pa devlop dan li seki nou apel bon karakter. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Inna min ahabbikum ilayya wa aqrabikum minni majlisan yawm al-qiyamah ahasinakum akhlaqa." Leprofet inn koz Allah, li kontan, selwi ki Allah pe pli kontan, selwi ki ena meyer karakter. Isi dan sa hadith la, Leprofet dir, selwi ki mwa mo pli kontan li. Selwi ki mwa mo pli kontan li, e li lozik, kisannla ki Leprofet pou pli kontan? Leprofet pou pli kontan selwi ki Allah pe kontan. Selwi ki Allah pe kontan. Donk, dan hadith ki nou site, Leprofet pe fer nou kone selwi ki Allah pli kontan, se selwi ki ena pli bon karakter. E isi dan sa hadith la, Leprofet li pe dir, parmi bann dimoun ki mo pli kontan, pa zis sa, parmi bann dimoun ki mo pli kontan e ki li pou asiz pli pre avek mwa dan tribinal Allah. Li pou pli pros avek mwa dan tribinal Allah subhanahu wa ta'ala. Leprofet dir, selwi ki mo pli kontan, li pou pli pre avek mwa dan tribinal Allah, se selwi ki ena meyer karakter. Se selwi ki ena meyer karakter. E nou, antan ki ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, enn fason parle, se sa ki nou pe bizin. Nou pe bizin ki Allah subhanahu wa ta'ala, li satisfe avek nou, li kontan nou. Nou Rasoul kontan nou, e demin dan tribinal Allah, nou pre avek nou Rasoul. Be, si enn dimoun dan tribinal Allah, li trouv li, li pre avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, pena dout ki se enn gran lespwar ki pou ena dan so leker, dan sa moman la, e enn gran loner. Enn gran loner dan dunya, si enn dimoun inn gagn pou koste-koste enn tipe dan lwin mem avek enn minis, alor li pran sa kom enn loner pou li. Pourtan, minis la li kapav enn moushrik, enn kafir. Me get minis oubien foutboler, foutboler malprop, dan zina, dan koufr, ou trouv mousalman pe pran, pe fer sa vinn kouma dir pli gran dimoun, pli gran ero ki li pena lor sa later la. Sa se deviasion. Sa se deviasion. Pena enn dimoun ki ena valer tawhid dan so leker, li pou donn valer enn kafir, enn moushrik. Inposib sa. Kan enn dimoun li donn valer, pe prezant sa kom enn ero, pli gran foutboler lor sa planet la, kan li pe anbras li lor so fron, fodre tawhid nepli ena valer dan leker. Fodre tawhid nepli ena valer dan leker. Alor, enn dimoun, kouma dir pou li, enn selfie ansam avek tel foutboler, enn selfie ansam avek tel foutboler, pou li enn gran loner. Pourtan, ki ete sa? Enn kafir, enn lennmi d'Allah subhanahu wa ta'ala. Si li mor lor so koufr, enn fitir abitan de lanfer, ki bann anz, kan pe pran so rouh pe monte, zot pou pran so, ek degou zot pou pran sa rouh la, zot pou ale. Enn kafir, avek degou zot pou pran sa rouh la, zot pou ale. Twa, to fer sa vinn kwa parmi twa, kouma dir, pli gran ero ki li pena. Allah protez nou. Allah, li protez nou. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir dan lot hadith, "Ma min shay'in athqalu fil mizan min husnil khuluq." Pena nanye ki pez pli lour lor balans ki bon karakter. Alor nou kone, Allah subhanahu wa ta'ala, pou bonte ki ena dan li, li pa'nn reklam de nou laperfeksion. Pou bonte ki Allah ena dan li, li pa'nn reklam de nou laperfeksion. Ki Allah inn demann nou, lite, fer bon aksion, res lwin de bann pese. Si to'nn vinn, Allah, savedir si nou vinn devan Allah, nou bon aksion li plis ki nou move aksion, alhamdulillah. Allah Rabbul Alamin, li pe fer nou fer lareisit si nou bon aksion li plis ki nou move aksion. Sa se, kouma dir, an zeneral, selwi ki so bon aksion li plis ki so move aksion, li fer lareisit. Li fini fer lareisit. Alor, nou bizin rod bann mwayin kouma pou fer kan pe pez dan balans nou bon aksion, nou move aksion, ki nou kapav amene koumsa dan tribinal Allah, ki nou balans bon aksion pou pez pli lour. Nou tawhid li pez lour, nou salat li pez lour. E Lebron pe dir kiksoz ki pez pli lour ankor lor balans, se bon akhlak. E bon akhlak, anverite, ki kiksoz, kouma dir, nou pe bizin fer sirplis pou ki nou devlop sa dan nou? Parfwa nanye. Enn sourir, li pa demann, ou pa pe bizin debout, ou pa pe bizin fer okenn zefor, enn bon parol, ou pa bizin, kouma dir, pas lanwit, ou pa bizin fatige, enn bon parol, enn sourir, enn fason ki ou konport ou avek ou vwazin, oubien avek ou madam, avek ou zanfan, avek ou mama, avek ou papa, enn bon konportman, nanye, li pa, kouma dir, deranz ou dan okenn fason, ou pa bizin fer okenn zefor, okenn sakrifis. Ou zis ena enn bon fason koze, enn bon karakter, enn bon manier. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe dir, sa li parmi bann kiksoz ki pe pez pli lour lor balans. Alor, si se enn kiksoz ki pe pez pli lour lor balans, li pa kapav, non, pou nou, kouma dir, sa, li napena linportans. Dan lot hadith, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, Abu Huraira radiyallahu anhu, li dir, سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن أكثر ما يدخل الناس الجنة. Bann la finn demann Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam kestion, ki aksion ki pou fer bann dimoun rant dan Jannat plis? Ki ve dir sa? Fer kouma dir nou ena 1000 dimoun pe rant dan Jannat. Ladan, 200 pe rantre atraver salat. Salat ki ena amenn zot dan Jannat. Sipa 50 pe rantre, kouma zot gagn pou rant dan Jannat? Atraver roza. Sipa 30 pe rantre kouma? Atraver tilawatul Quran. Oubien 20 pe rantre, kouma li pe gagn pou rant dan Jannat? Atraver bann sadaqa ki li fer. Alor, ena diferan bann bon aksion ki sannla pe gagn pou rant dan Jannat atraver sa aksion la, lot la pe rant dan Jannat atraver lot aksion la. Sakenn, e kouma li koni ki Allah inn kre dimoun, parey kouma nou diferan dan nou kouler, dan nou groser, dan lot, koumsamem dan bann bon aksion ki nou fer, ladan osi ena diferans. Ladan osi ena diferans, kouma li mansione, ena enn kikenn ti ekrir a Imam Malik, pe, kouma dir, fer inpe ibadat. Fer inpe ibadat, se pa al fer namaz fajar an jamaat, non, sa, seki faraz, nou oblize pe fer. Kouma dir, fer inpe namaz nafil anplis. Fer, kouma dir, li pe konsey Imam Malik, kouma dir, ou tir tro boukou letan pou dimoun. Ou tir tro boukou letan pou dimoun. E la Imam Malik, rahimahullah, li reponn li, li dir, Allah inn partaz bon aksion. Ena dimoun, so bon aksion, li kapav gard boukou roza. Enn lot, kan ou pou dir li gard enn roza mem, li trouv sa difisil. Enn lot, li kapav asize Koran enn lazourne, li lir. Lot la, kouma li lir 15 minit Koran, li trouv sa inn ase lir. Ena dimoun, li kapav, so bon aksion se da'wa. Li kontan explik din oubien donn koudme dan da'wa. Enn lot, li pa fer sa. Donk, sak dimoun, apre ki li fini fer so faraz, li get ki aksion, kouma dir, li pe pli verse ver sa, ki aksion ki li trouv li pe pli kontan fer, li konsantre ladan, li konsantre ladan, li gard lespwar, inshallah, sa se enn mwayin pou ki demin mo kapav al met mwa dan Jannat, par exanp, ena dimoun, li fer bann ed sosial, li ed bann dimoun. Pa tou dimoun bizin fer sa. Pa tou dimoun bizin fer sa. Me koumadir mo trouv mo kamarad pe deza fer, e mwa, mo trouv mwa mo kapav fer enn lot bon aksion. Mo fer enn lot bon aksion, vedir dan seki faraz, nou tou bizin fer parey. Bann bon aksion ot ki sa, sakenn li gete seki pli fasil pou li. Donk, ena diferan bon aksion ki pou amenn diferan dimoun dan Jannat. Bann la pe demann Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, me ki kitsoz ki pou amenn pli boukou dimoun dan Jannat? Ki kitsoz ki, koumadir, kan pe get sa kantite dimoun inn rant dan Jannat atraver sa, ki ete sa? Leprofet dir, taqwallah wa husnul khuluq. Taqwa Allah e bon karakter. Taqwa Allah e bon karakter, vedir enn lafreyer pou Allah ki fer nou respe Allah, enn lafreyer pou Allah ki fer nou res lwin de bann haram, e bon karakter, nou konport nou dan enn fason ki nou pa bles lezot, nou pa ofans lezot, nou napa nwir lezot. Selwi ki ena enn bon karakter, vedir demin, enn fason pou ale, kan pe get dan Jannat, tou sa dimoun la inn rant dan Jannat, kouma? Atraver zot bon karakter. Vedir, li fasil, ou anvi rant dan Jannat, enn mwayin fasil. Devlop dan ou bon karakter, ki kone ou pou parmi sa mazorite la, parski et parmi mazorite, so probabilite li pli for ki et parmi bann minorite. Vedir, ou fini kone mazorite abitan Jannat, ki kitsoz ki pe fer zot vinn bann fitir abitan Jannat, bon karakter. Be, ou kapitaliz lor la, inshallah, avek lespwar, sa bon karakter la, demin, li fer mwa vinn parmi bann abitan de Jannah. Dan lot hadith, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, ena, li fer mansion de trwa kitsoz dan sa hadith la, enn apre lot, enn apre lot, pou fer nou realize enn pli inportan ki lot. Enn pli inportan ki lot. Leprofet dir, "Ana za'imun bi baytin fi rabadil jannah liman taraka al-mira'a wa in kana muhiqqa." Mo donn garanti enn lakaz, koumadir, dan kwin de Jannat, dan le faubourg de Jannat, koumadir, dan kwin. Mo donn garanti enn lakaz pou li dan Jannat. Kisannla? Selwi ki deles diskision, li abandonn diskision, mem si li ena rezon. Mem si li ena rezon. Kifer? Parski kan de dimoun pou diskite, enn pa oule, personn pa oule sede, be zame diskision la pou fini. Zame diskision la pou fini. E sa, li aplik lor nou tou, sirtou misie madam. Sirtou misie madam, Leprofet pe dir, sede dan enn diskision, mem to ena rezon. Mem to ena rezon, selwi ki fer sa pou fer Allah plezir, Leprofet dir, mo donn li garanti enn lakaz dan enn kwin dan Jannat. Enn kwin, pa enn kwin, si gagn lakaz dan Jannat. Nou kontan, nou pa kontan? Alhamdulillah. Alhamdulillah, nou gagn plas dan Jannat, enn lakaz dan Jannat. Kan ou trouv dimoun pe diskit ar ou, ou dir li seki vre, li pe persiste, korek, pa al diskit ar li. Pa bizin al diskit ar li, fini ar li, fini ar li kourt, pa rant dan diskision avek li. Pa rant dan diskision avek li. Pa ve dir ou fer laverite vinn foste, foste vinn laverite, non. Ou zis aret koze. Me si ena pou redir li, ou redir li, me non, anverite li pa koumsa. Anverite li koumsa. Pa ve dir ou sanz ou langaz, non, pa pe ansegn nou sa. Kiksoz ki vre, li vre, kiksoz ki fos, li fos. Me eski nou diskite pou nou kontigne diskite, pou fer li konpran ki sa vre la, li vre, pou fer li konpran ki sa fos la, li fos? Enn dimoun ki ou pe trouve pou al diskite ar li dan fos, nou evite. Sa se premie parti sa hadith la. Enn kiksoz ki inportan, ki ete deles diskision. Deles diskision. Mem to an rezon, to pe gagn plas dan Jannat. To pe gagn plas dan Jannat. Answit, Leprofet dir, "Wa bi baytin fi wasatil jannah liman taraka al-kadhiba wa in kana maziha." Mo donn garanti enn lakaz omilie Jannah pou selwi ki linn deles mansonz, mem an badinaz. Pou selwi ki li pa koz manti, mem an badinaz. E ti kapav met enn dialog koz manti, non. Manti, mo pa pou koze. Manti, mo pa pou koze. Taler la ti enn lakaz dan enn kwin dan Jannat. Zoli. La nou pe gagn enn lakaz omilie dan Jannat. Pli zoli ankor. Vedir sa deziem aksion la, li enn pli gran aksion ankor, ki ete pa koz manti. Enn mizilman, li napa koz manti. Mem dan ki sitiasion, mem anba dina. E sa, li bon nou fer resortir. Kan Lislam finn kondann badinaz anba dina, finn kondann mansonz anba dinaz, ena bann lezot hadis, Leprofet dir, maler lor selwi ki koz manti pou fer dimoun riye. Maler a li, maler a li. Konbien fwa maler? Trwa fwa maler lor kisannla? Lor selwi ki koz manti pou fer dimoun riye. Si anba dinaz pe koz manti, dimoun pe riye, sa li kondane dan nou din. Me aster ou pe koz manti pou kokin hak dimoun. Ou pe koz manti pou met enn tas lor enn dimoun. Oubien ou pe koz manti apropo din Allah. Kantite grav, li grav. Kantite grav, li grav. Si selman nou ti kapav reflesi sa kiksoz la. Donk, enn lakaz dan enn kwin dan Jannat, abandonn enn gran aksion, seki nou apel diskite, mem to ena rezon, deles diskision. To pou gagn plas dan Jannat, dan enn kwin. Enn pli bon aksion, se deles mansonz. Mem anba dinaz, to pe gagn enn lakaz omilie Jannat. Answit, Leprofet dir, "Wa bi baytin fi a'la al-jannah liman hassana khuluqahu." Mo donn garanti, enn lakaz dan Jannat, le pli o, on va dire dan Jannat, dan pli o dan Jannat, plas pli o dan Jannat, mo donn garanti enn lakaz dan, on va dire, le sommet de Jannat, dan plas pli o dan Jannat, pou selwi ki anbelir so karakter. Pou selwi ki inn anbelir so karakter. Enn plas, enn lakaz dan enn kwin dan Jannat, enn lakaz omilie Jannat, enn lakaz dan le sommet de Jannat, pli lao dan Jannat. Me sa ena pli bon, pena pli bon ki sa, fason parle. Enn lakaz pli o dan Jannat. Fodre sa aksion la, li ena pli valer ankor opre d'Allah, ki ete sa? Dres ou karakter. Dres ou karakter. Get ki plas Allah subhanahu wa ta'ala pou fer ou gagne dan Jannat, enn lakaz dan Jannat, ouais, dan le sommet de Jannat, plas, ouais, pli o dan Jannat. Answit, nou terminn pou azordi par enn hadith. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Innal mu'min yudriku bi husni khuluqihi darajati qa'imil layl sa'imin nahar." Atraver bon karakter, atraver bon karakter, enn dimoun, li kapav gagn daraja de selwi ki enn lanwit li res fer ibadat, enn lazourne li gard roza. Enn lanwit fer ibadat, kapav fer sa. Toulezour lazourne gard roza, kapav fer sa? Pa kapav. Me pourtan nou kapav gagn sa sawab la. Nou kapav gagn sa sawab la. Kouma? Devlop dan nou bon karakter. Leprofet pe dir, atraver bon karakter, enn dimoun, li gagn sa daraja la, daraja de selwi ki lanwit li fer tahajjud e lazourne li gard roza. Gard, fer tahajjud, li pa enn sinp aksion. Se pa enn sinp rekonpans ki enn dimoun gagne kan li fer tahajjud. Koumsamem roza, li pa enn sinp ibadat, pa enn sinp rekonpans ki enn dimoun gagne. Malgre, kouma dir, grander rekonpans ki enn dimoun gagne kan li pe fer tahajjud, kan li pe gard roza, sa grander rekonpans ki li gagne la, sannla avek so bon karakter, li kapav atenn mem daraja. Li kapav gagn mem daraja. Donk, sa montre nou linportans bon karakter. Alor, sa se nou explikasion pou azordi. Subhanakallah wa bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa anta. Astaghfiruka wa atubu ilayk.